zahraniční projekt. K dnešnímu dní jste si měli připravit nebo najít nějaký nový projekt, který zviditelní naši školu v zahraničí. Takže očekávám vaše návrhy, Petro. To bylo dneska. Dneska. Ale nejde jiná. Já nemůžu se vůbec dostat do lému. Horší než ty děcka. Horší než ty děcka. Ali? Já jsem se připravila minule. Takže, Pavle, ty se hlásíš. No, já bych i tady něco měl. Mně tady něco přišlo. Teda, nám tady něco přišlo. Evropské unie. Tche. Gratis. Tche a her. Her in Europe. Pavla. No to je soutěž o největšího učitele. Největšího učitele? No největšího v celé Evropě. To by bylo dobré. Děkuji, děkuji. Hlásí se někdo? No, všichni. Ale tak to mám vybrat. Největšího. A, dobrý den. Ano, ano, já, paní ředitelka. Já vím, že budete svoji odpolední kávu. Vím, ale potřebuji. Přijďte do sborovny na poradu. Potřebuji změřit, který učitel je největší. Jo, dopijte si kafičko a přijďte. Děkuji, děkuji. No, a Pavla, řekni nám to, prosím, ty ještě něco. No, jaké jsou tam kritéria, nebo... Dopis se bylo napsáno Lebge and Dancing. A? To znamená být chytrý a umět tancovat. A. Pak jsem tomu snad ještě rozuměl, takže za odměnu ho zrealizuješ, že?
počítat každou chvíli. Občas rád si cestu zkrátíš, sotva vyjdeš, když se vrátíš. Když nemůžeš, zkus se nadechnout, je to zvláštní pocit, být do noci sám, člověk život teče dál, tak ho přece v sobě nech, než ti navždy dojde dech. Než nemůžeš, kde je víc, zahřeš prostě z plných mis. Ceremony, Golden Amos, the greatest teacher. This ceremony is held for presenting the award to the most intelligent, most competent, and the most popular teacher of the continent. Good afternoon, everyone, and hello to you, Peter. Hello. Yes, exactly. All national preliminary rounds have already taken place in European countries, and tonight we are here to judge the qualities, the intellect, and the knowledge of our selected contestants. It is our greatest pleasure to welcome them on board here. Please give a warm welcome to Horst from Germany. Entschuldigung, mein Name ist Horst und I am aus from Germany. Good afternoon to all of you. My name is Charles and I'm from Bristol. Hello everybody. My name is Oksana Kurnikova. My friends call me Ruslana. I come from a very big and important country, Russia.
I'm very happy to be with you today here. Good afternoon. My name is Anna. I am from Boskovice. I am from Gimbals. Gimbals is the best school, and me too. Okay, thank you very much for being brief. Now we need to select two superfinals, and we'll do that through a knowledge quiz. Okay, are you ready? The first question comes from the field of chemistry. So, please listen. What components does ethanol consist of? This is not a difficult question. Ethanol, this is vodka. No, you're wrong. I hope I know. It is carbon, oxygen, and hydrogen. Excellent. The third point comes to the Czech Republic. What say, Pavel Kopecky? Okay, the second question then comes from the field of geography. And the question is this, so listen carefully. What city is 9 times larger than Paris and has even more bridges than Venice? This must be St. Petersburg! No, it's not. Das ist Berlin. Excellent, the second point goes to Germany. So concentrate, please. You ready? Who is considered to be the greatest inventor ever? Vladimir Putin! Not really. I know it perfectly. The greatest inventor ever is Thomas Alva Edison. You're wrong again. No, sorry. I know it. To je přece jasný. To je největší český genius. Jara Zimmermann. Excellent. The last point goes to the Czech Republic again. This is the end of the first round, and the two semifinalists have just qualified into the finals. And they are the representatives of the Czech Republic and Germany. Now, the last round is based on a dance challenge. And to cut the story short, the winner takes it all. By in the yellow and green, stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top that I'm dreaming of. If you need me, you know where I'll be riding sharp. So the winner is? The winner is Mr. Andelik
from Boskovice. Congratulations!